Faatalofa atu foi i lau Susuga Sau, malo lava le tautua matavela i le atunuu, ua faaauau pea lau auaunaga e pei ona masani ai i lenei afiafi. Malo, malo le tautua, faafetai lava. Ia, avea foi lenei itula e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le atunuu ua mafai foi ona tatou mafuta i lenei afiafi. Le susu atu i susuga i faafeagaiga ma faletua, ia, ae faapea foi tamalii, ia, ma failauga. E le gata foi i lea o le tapuaiga a tuaasinasina i maota ma laoa, ia, faapea le loaloa o le tatou atunuu e le gata i Niu Sila nei, ia, ae faapea foi Ia, ae faapea foi i le tulaga lautele o le atunuu i so o se vaega o le kolope o maua mai ai le tatou faasalalauga i lenei afiafi. Ae o le tatou polokalame masani foi lenei o lou soifua maloloina. Sorry, ia ua faapena ona feseai ia mea tau technology i le taimi nei, ia le afaina. Ia o le viiga i le Atua e maualuga pea ona o lana tausiga ia te i tatou uma ua mafai ona tatou toe aulia mai ma le manuia lenei itula foi ma lenei vaitau o le tausaga ua moumalie atu le malulu. Ia, a o lenei ua amata ona mafanafana mai, ia e le o toe masalo ua e oo atu lava i le masina fou, ia ua amata foi ona fiu le vevela. A o le taimi nei, ia e moni lava e i ai nai malulu i afiafi, ia ae faafetai i le Alii o lo o faasoasoa mai pea le soifua laulelei ia te outou le mamalu, le paia ma le mamalu, ia ae o lo o faapea ona tatou aulia mai pea ma le manuia lenei vaitau o le tausaga, ia ua tau faaiuiu foi ia galuega ma fuafuaga uma. Ia, e faafetai faapitoa mo a tatou sponsors ua mafai ona faaauau ai pea lenei auaunaga mai lava ia Me i le tausaga nei seia oo mai i lenei taimi, o lo o fai pea lenei auaunaga ona o le fesoasoani malosi a le Beta Drive Doctors faapea le Beta Drive Community Trust, ia aemaise ai o le leitio nei a le Radio Samoa ua mafai ona faatino ai lenei polokalame tailua vaiaso ma tatou feiloai i luga o peau o le ea, ia po o fesootaiga foi i nei ona po, ia ma faapena ona tatou faasoa ai i mataupu taitasi pei ona i ai i lea lua vaiaso ma lea lua vaiaso. Ae a o le i see atu le tatou mataupu o le afiafi, o le a se i fai sina tala e uiga i le tulaga o lo o i ai foi lenei vaitau i le faasologa o le galuega i le faasoifua maloloina, aemaise lava i le auaunaga lea i GPs ma Community Services o lo o i ai nei. Aemaise foi o le Beta Drive Doctors e lua latou clinics o i Mangere faapea ia Manurewa. I le taimi nei, o lo o matauina pea o lo o alualu pea i luga le Koviti. Ma o se tulaga lava na expect, e le o se mea e moni lava ua pei lava o le flu, ia, a o lo o fai pea ma afaina ai le mamalu o le atunuu. O lo o faapena foi la ona afaina ai le aufaigaluega, ia ma faapena ai loa ona tau utiuti le faasoasoa i tulaga o faigaluega i le taimi nei. Ma o lo o taumafai nei la i le taimi nei ua pei lava o la ua o le taimi foi lele o le faaeteetega o le Koviti, o tatou uma lava e o atu i le clinic e i ai mo flu symptoms, mea masani o le tale, o le tafeloisu, tiga o le fai, mea faapena pei fever, o mea uma lava na o la e manaomia le screen pe a o atu. Tusa la e tele e alu atu loa e alu sao foi i taimi i totonu o le mea la e siaki ai, ae manaomia lou la siaki oe i fafo, o le a faapea ona siaki oe i fafo, o le a fai le faleie i fafo, e faapea ona siaki ai, ia mautinoa e te le o i ai leaga o lea ua i ai nisi o le aufaigaluega ua afaina, ua tuuitiitia ai le aufaigaluega. O le mea la lena o lo o faaeteete gata i le taimi nei, ina ia faapea tautuana, e le gata ina faaatoatoa tatou puipui mo le Koviti, ia ae fai lava mea masani na ua tatou iloa mo le faatalitali, vave ona fai le siaki, a positive foi, ia vave lava ona fai le faanofoese foi lele i se potu po o se mea faapena, ia e faigofie ai lea ona fai ma vaai ina ia vave ia aua ne i pepesi. E le o toe fia oo lava tatou i le mea sa i ai i lena tausaga ma tua atu. O le mea la lena e faamalulu atu ai pe a o atu i le clinics, ia po o fea lava le clinic e o atu ai, ae o atu ae faatuatuaina oe i totonu ona o tulaga na e fautuaina le valaau muamua atu i le clinic ae te le i alu atu. Manatua le numera e te maua, le clinic na e maua e tatou i luga o internet, ia, ma tulaga na, o le clinic lava ia o le 275 85 98. O le clinic na e valaau atu ai ina ia taumafai fai lau appointment. Afai a na ua maua oe i auga le flu mea na, ia masalomia ai le Koviti, ia e te valaau atu pea leaga e tatau la afai e te alu atu e alu atu le nurse e vaai oe i lau taavale, ia ona iloa lea pe tatau ona, ona vaai le fomai i le, i le tulea taimi lea ma le aso e te alu atu ai. Afai foi se mea e mafai ona avatu lava na o le prescription, ia e lelei. O nisi o fomai ia la e, o nisi o le aufaigaluega la e, la e gasegase i le taimi nei, o la ua mafai na, na vaai mai le telefoni oe e le tulaga lenei, pei lava o le taimi sa i ai le Koviti, ona e le mafai foi ona omai latou e faigaluega o la e, o la e afaina e latou. Ae na o le, na o le, na o le consultation i luga o le telefoni, ia faapena ai lea ona fesoasoani mai i le pisi foi o lenei vaitau i le, i le faamai o lo o i ai. So, aua la le nofo faatamala ai i le Koviti, o lo o pesi tele, o lo o maualuga foi le pesi i le taimi nei. Ia vaavaai tulaga uma, ia ma o i mea e te iloa e tele ai gasegase, po o mea foi e tumutumu ai, ia faaeteete. A e taletale lea na e nofo i le fale aua le fealuai. Leaga e te le iloa po o e fealuai ma le, ma le siama o le Koviti. So ia faautagia mai ia fautuaga. Sa fesiligia foi e nisi o, o, o lo o faapea ona malaga i Samoa, aua o lo o faapea foi ona faaiteite i Samoa, o lo o mataitu foi ia le, le faamai nei i Samoa i le taimi nei, o le popolega i te i foi ua toe vevesi ai i se taimi lata mai. A toa le au tui matau lelei, a lelei na fai o tui, e tatau lava ona uma ua oo i le taimi nei ua fai lou booster lona tolu. E atoa lelei ia puipuiga e tatau ona i ai i le taimi nei. E toaitiiti lava e oo atu i le faafa po o le faalima le booster i le taimi nei ona o isi tulaga. Ae atoa lelei lou tolu o le booster, ia ua atoa lelei la lau tapenaga i puipuiga ina ia faapea e mafai ona e fealuai aunoa ma se popole la i tulaga. Afai foi e te gasegase ai la ua atoa, ia e le e manua mitimiti, e le faapea o le a tigaina. Mea la lea, ia tautuana tulaga la i le faagasegase lea o lo o sau pea i luga. Ia, i le taimi nei foi, o lo o taumafai ia, ia le tele o clinics e auala mai le feau i le Ofisa Soifua Maloloina, i tulaga lea o le taumafai e, e uunaia ia tupuipui o fanau iti, aemaise lava le 5 tausaga agai i lalo. Ona o le taimi nei, e tele lava ia fanau ia e le o atoatoa latou tui. Manatua, e tatau ona atoa lelei ina ia atoa foi le puipuiga, aua a le atoa, ia e ono afaina, e ono afaina ai faamai ia pepesi o lo o i ai nei. O lo o galulue ai nei la a sau nei le lisi o la e i ai lau tama, ia i le lisi lea, ia e valaau atu la ia le clinic ia oe e taumafai e sue se appointment a si au tama ina ia mafai ona aumai e fai le, ia le tui puipui lea ia faaatoa. A valaau atu ae faapea e faigata ona fai, ia e mafai lava ona o atu loa e fai le arrangement e o atu ai ia, ia teine tausi mai e fai ia tuiga i tou fale. Ia, o nisi foi, ia, ua le mafai ona maua i telefoni. Ia, atonu ua sui le telefoni, ia pe sui foi le mea e nofo ai. Ia, o le tulaga faigata la lena e tatau lava e ala ona aua ne i, afai ua e move, e tatau lava ona faailoa mai i le, i le, i le, i lau fomai ina ia iloa lau, le mea e contact ai oe. Aua o lo o taumafai lava e o atu lava e fai le door knock pe a le tali mai lau telefoni. Ia e o atu loa ua leai lava oe, ia ua le iloa po o fea la la e te i ai. Ia, ona lamatia lea o si au, si ou alo i gasegase o lo o pepesi. Aua o gasegase nei e fai tuiga, o gasegase pepesi. E faigofie ona pepesi, ma e vave ona afaina ia fanau iti. Ae o tele o gasegase nei e fai tuiga tamaiti, e le o le gasegase na e tulai mai e tele na, e le pole, a o tua atu la, leaga e afaina loa le toto i le tulaga foi lele ua afaina uma le toto ma afaina ma le faiai, afaina ma mama, ia o tulaga na la ua lamatia ai le soifua. Ma ua toatele foi nisi o fanau ua maumau ai le soifua i le tulaga lea. Mea na e popole te faamai nei pe a pesi, ia taumafai ia atoa lelei tui o fanau. Afai e te, e te, e te le mautinoa, ia lelei lava lou alu i le clinic po o lou village clinic i lau, lau fomai, ina ia faapea ona saili le tulaga lea, ina ia mautinoa po o atoa pe leai, ia ae o le a le mea e tatau ona fai. Ia, a o le taimi nei foi, e le gata la i mea la na o le i vaaiga o gasegase i clinics, ia a o lo o faagasolo foi le tulaga lea i community services a matou, i asiasiga i aiga, i gasegase o lo o i ai nai nisi o faaletonu ua le mafai ona oo mai, aemaise o e matutua po o e foi ua i le tulaga foi ua i ai nai disabilities, ia e i ai mea e ao ona faatino, e le gata i lea o ni mea o toto po o mea faapena ua maua mai ae ua fiu e saili atu oe, ia o mea foi na tasi na mea e saili atu ai outou, leaga e i ai mea taua e tatau ona logo atu ai oe e uiga i tulaga o lou toto la ua uma ona tui mai, le result ua uma ona sau. E i ai foi nisi e toe sue mai lava mo specialist service ia latou GPs, ona ua fai mo special appointments foi nei e o e siaki fatu pe siaki isi mea faapitoa mea tau suka mea pena. Ia ua fiu e saili mai ae le mo, ia na tuu mai, toe tuu mai lea i le GP, ia le service a matou, ia ma toe o toe saili. Ia toatele ai nisi ua toe maua, ia o nisi ia ua faigata ua le o toe faigofie ona maua i tulaga nei, ua sui le address ma sui uma mea uma. Ia pei o nisi na o mea o lo o faapena ona aoga i le matou community service ina ia faapena ona tausaili ia outou ina ia maua pea le auaunaga e tatau ona i ai. Ia le gata foi la lea o e o lo o maua i le ata fefete ia ma mea faapena. Ia ma te lea e ese lava bodies la e vaaia ia latou nei. Ia ae e i ai lava mea e siaki faavaitaimi e tatau ai ona o e saili e vaai le tulaga lea ina ia atoatoa i mea e tatau ona fai. O lo o i ai foi le matou exercise o lo o fai pea i aso Lulu, o la foi sa fai nei i le afiafi nei, le tulaga nei mo faamalositino foi e fai, e pau le mea ia e vili atu e fai se appointment leaga e utiuti le mea e fai ai. E te vili atu la ona faasoasoa ai lea o afiafi o Salulu e fai ai ia exercise ia. E maua ma le numera e maua atu ai mo le faiga o exercise ia le Community Trust o le 254 43 40. Ia, a e faigata foi na ia vili le clinic ia tau atu ai le numera e te maua ai pe afai e faigata ona maua le ia le Community Trust. Ia, ona tatou see mai loa lea le polokalame o le mea ua ou manatu e tatau ona faataua tele i le afiafi nei, ia o lena ua outou faafofoga ma te faafofoga pea lava i ai i le tulaga lea i le rheumatic fever o lo o faasalalau atu pea lava pea i le tulaga matautia o i ai le faamai nei. Ua uma ona tatou talanoaina le mataupu lea i se taimi masalo po o le 2 i le 3 masina talu ai. Ae o lo o i ai le popolega i le taimi nei, ona o lo o faatupulaia pea ia fanau o lo o faapea ona maua i siaki la e fai i aoga. E fai ai latou siaki mo FAI i aoga, e maua ai la le siama lea e tau o le Streptococcal A. Aua o le siama lena lea e mulimuli ane ona atagia mai lea o le rheumatic fever pe a le lelei ona fai i le taimi lenei e tiga ai le FAI. O mea la na e tulituliloa ai pea i tatou, afai ua avatu se faaaliga ia te oe sa fai le, aemaise lava i nurses i le vasega o tamaitai tausimai pasi na e o atu e fai ia tui, e la e o atu e fai swabs a fanau i aoga. Ia e maua mai loa swab e positive. Ia ona fai loa lea o togafitiga ma refer atu i le GP e aua la ia follow up ina la o mea uma e ao ona fai. A o le popolega lea e vaai ai ma matauina, ia e le gata la i le alo po o le fanau, a o le aiga atoa e concern. Aua e le iloa po o ua faatupulaia lenei siama i totonu o le aiga. Ae la lava e le iloa, aua e mafai ona ia te oe le siama, ae e te le o gasegase i le taimi nei, o la e tau oe o le carrier. Ia pe te gasegase foi, aemaise ai fanau iti, toe fai pea le tala e tele ai i le fanau iti ona i ai le siama lea. E ono maua ai, ae le o ma'i tigaina, ia, pe na o foliga e pe tau fulu, ae le, ae le a foi lele, ae le o matautia pe ono faapopoleina. Te mea na e leaga ai tele ma tulituliloa le mea lea o le faaitiga. Leaga e ono foliga foi lele e le matautia, a o la ua i ai le siama lea e popole i ai leaga e mulimuli ane, 4 vaiaso pe a lata mai, ia ua amata ai loa ona iloa ia ua afaina atu isi mea i tua atu pei o le fatu ma mea uma na. A mea la lena e tuliloa ai pea, e avatu loa le togafitiga i le fualaau, ia po o le fai foi o le tui, e tatau, tatau lava ona atoa lelei le togafitiga, aua lava ne i tuua faapea ua malosi le tamaitiiti i lau vaai, ona tuu laia. Leaga e taua le faaatoa lelei o le 10 aso na e togafiti ai. Ia matua tape lava le siama aua lava ne i umi se faataaviliga a le siama ma le tino, ne i afaina atu ai totoga ia popole o le fatu, ia ma vaega uma e i ai e fatugao, o le pau o le tino, o le mafaufau, o sooga ponaivi, o mea uma na e oooo i ai le leaga o faiga a le, a le, a le siama lea e mulimuli ane, lea e tau o le rheumatic fever. Ia, ona faapena laia ona toe popole tatou, a ua faigata ua le mafai ona toe faafoi i tua le leaga la i ai. Ae a lelei ona fai ma tape le siama lea ma faamuta ai i aua ne i faaumiumi, aua ne i afaina atu ai isi tamaiti o le aiga, ia le fanau ma le aiga atoa, ia, ona faapena laia ona taofi ai i ina ia le, se tulaga e ono oo i ai ia le faaleagaina o le tino o le tamaitiiti. I le, a faapea nei la, e i ai lea foi ua e matauina, e i ai nisi o fanau, o le faalua, faatolu, e oo lava i le faafa ona afaina i totonu o le tai fia masina i le i tulaga faa guideline po o faatonutonuga o togafitiga lea i nei, e tolu loa pe luga atu o le tolu ia ona afaina le tamaitiiti i le faaitinga. Lona uiga la, ua tatau ona screen atoa lava ma le aiga i fanau ma matua po o ai uma lava la e nofo, e screen uma lava lona uiga e fai uma lava latou swab faaii. E tatau ona fai atoa aua e faatoa iloa i ina po o fea o isi vaega o le, o le, o le, o isi tagata o le aiga la e i ai le siama. E taua tele le siaki tulaga lea ina ia mautinoa ua matua tape lava le siama aua ne i toe i ai se avanoa e toe afaina ai le ia se isi o le aiga i le tulaga lea e puipuia ai tamaiti. Ia, ae matau foi la o tatou fanau, ia leaga o la e o i aoaoga ma faapena laia ona mix ai ma isi fanau, ia e le mafai ona taofia le aga faatamaiti latou ia e faapena ai lava ona fetufaai a latou mea e fai, talanoa ma talie ma faapena fepesiai gofie solo ia, mea na e afaina gofie ai tamaiti. Fautuaina ai lava le tulaga a fulua lau, lau alo, lea taofi le fale po o le ave loa e vaai le fomai ina ia mautinoa e le o maua i le, e le o i ai le siama lea. O mea na e taua ai tele tulaga lea ia faaatoatoa lelei ia siaki, ia aua ne i afaina ia le, ia le tulaga le fatu. A, pei ona fai atu, e 10 lava aso faatulagaina e tatau ona atoa lelei ia tau togafitiga, aua lava ne i taofia tusa lava pe vave ona malosi, ia faauma lelei togafitiga. A uma foi la togafitiga, a e vaai atu lava e te popole i lau tama, lelei ona ave pea e toe vaai fomai e toe siaki po ua uma la le siama pe leai, aua e ono toe fai le swab e faamautinoa ai la lea tulaga, aemaise lava pe afai ua faalua po o le faatolu ona afaina, e tatau lava ona toe ave e siaki pe a uma ia togafitiga. Ia, mea la na e tatau ona nofo tai leaga o lo o faateleina pea le fanau iti o lo o maua i le sore throat lea e fai ai e tatou swab ma maua mai e positive, a? Ia nofo tai aua ne i faatamala i ai, leaga e tatau lava ona puipui lea tatou fanau. Ona o le siama lea e leai foi se matou le o le o le o le gasegase lea ma le po o le siama lea e leai sona tui puipui. E le i maua se tui puipui o lenei siama. Mea la lena o lea e taumafai lava e tape po o le a lava le taimi e iloa ai, ia e vave lava ona tape ia aua ne i saga faatupulaia. Pau lava lena o le mea lea e taumafai e fai i ai. Ia ae fautuaina foi le tulaga foi lele o le tumā lautele, ia faamama lelei o tatou maota ma laoa, ia ae gata i lea o tatou tino ma mea faapena, ina ia aua lava ne i i ai se avanoa e ola ai le siama i totonu o tatou maota ma laoa, ia faapena ona mama pea, le gata i le mama mea e nofo ai, na mama le ea, mafanafana lelei, ae aua foi ne i, aua ne i i ai lava se avanoa e ono ola ai se amalei i totonu o tatou fale mea na, leaga o le mea lena lea e tala tele ai na afaina tatou. Ia, le gata i lea o mea tatou te mafuta faaleaiga ai, pe faale-ekalesia, po o a lava mea e fai, ia, faaeteete lava tatou i tulaga i tulaga o vaaia loa e pei flu, ia vave na toe o ese. O lea, o nisi foi na ua masani ai i le faaaogaina o mask, aua le toe nofo ai, la ua tele mask e faaaoga i le taimi nei. Agai pe faaaoga mask pe a manaomia. E le o se, o aso foi nei e le o toe faapea o toe matauina pe afai ni au mask, o la lava ua pei ua accept lava le faaaoga o le mask. Le tagata lava ia e puipui ai na ia po o fea lava la i ai. Ia fai lau mask e puipui ai, aemaise lava pe afai o oe e i ai ni ou gasegase tumau foi e, a. A le gata foi lea, ia, o la la ua tele ana maua fua ia rats test e le gata i clinics ae faapea foi i pharmacies, o la ua give away e mafai ona tou o e vaai ai tou rats test. A manaomia se rats test, mafai ona valaau mai, o la e i ai matou rats test e avatu e faaaoga ia pe e teu foi aua e i ai le taimi e masalomia e mafai ai test i le fale ina ia mautinoa e le o toe aliali mai le Koviti i totonu o tatou aiga. Ae o le a faapenei ona o le a fai sina tatou malologa, ae la sa foi mai le malologa ona tuu atu le avanoa sa sau fesili e fautua atu e fesili tonu mai lava i le kanisele o le faaitiga, ia, ma le rheumatic fever, matau e eseese mea ia e lua. O le faaitiga o le strep throat, seiloga la ua le lelei ona vaai le strep throat, ia ona oooo atu loa i tulaga o le rheumatic fever. Ia, ae la fai sina tatou malologa, ia ona tatou toe foi mai lea. Faafetai. Malo, malo le sasa, malo faafetai mo se malologa foi ua maua i lenei afiafi. Ae o le a toe faaauau pea le tatou mataupu e pei ona tatou talanoaina. O lo o tatou talanoa i le tulaga lea le faaitiga ma agai i tua i le gasegase lea o le rheumatic fever. Mea la lea, afai o e faafofoga mai a o i ai se isi o lau fanau o lo o positive, sa positive po o lo o positive foi i le swab lea sa fai o le faai, ia, lou avanoa lenei le te fesili mai pe a i ai se mea o e manatu ai, ia po o se manatu foi e fia faaali, ia, aua foi le silafia ma o le atunuu o lo o faafofoga mai. Ma mo le silafia lautele, sa fai, sa faagasolo lava ia aoaoga sa fai faapitoa mo matua o fanau o lo o positive a latou swab ia i le siama nei. Ae peitai ane, ona o lea ua toe oso nei le Koviti, ia ua toe taofi ai nei, ona o le popolega ne i te i ua toe tatou afaina faatasi i le taimi foi tatou te faatasitasi ai i lea tulaga. Mea na la ua toe taofi ai i le taimi nei, ia, se i toe tau maua foi se masele i tulaga ua i ai, ia faatoa mafai foi ona toe fai aoaoga ia lea e fai i e fai faaaoga ai ia mo slide projectors, mea na e matamata lelei i ata, ia ma faamanino atili ai nisi mea ma faapena. La e ma atonu e molimauina e nisi sa matou mafuta ai foi i nisi o polokalame ua uma atu sa i ai, ia, sa matou faasoa i le lea tulaga. Ae lea la ua taumafai loa e fai ai le polokalame e faauma ai le tausaga nei i lea foi i le mataupu lea le faaitiga ma le rheumatic fever, ina ia faaigofie ona fesili sao mai loa i le taimi nei, ia ma faamanino ai nisi mea ae le i faaumiumi ma oo atu i ni tulaga leaga. Ia, pei ona faailoa atu, o le popolega lava i ai i le faamai lenei o le tiga o le faai, o le faaleagaina lea o le fatu, aemaise lava i mo valves, ia mo mea foi e control ina le fealuai o le toto i totonu o le fatu ma toe sau i fafo. O mea na a leaga, ia ua liki ia ma le atoatoa ma faapena ona le fetaui ma lelei atoatoa ai le alu a le toto, ia ona gasegase lea ma afaina ai le galuega a le fatu. Aua e tatau lava ona atoatoa le galuega a le fatu, Mea na ala ai pei o le fatu lava e faamuamua, ae e le na o le fatu e afaina. E afaina foi, pei ona fai atu, e afaina foi sooga o ponaivi, tigitiga, e afaina foi le pau e i ai mea e solo e pau. E afaina foi fatugao, e ono pe foi fatugao, e afaina ai foi fatugao. Ia, ma oo atu lava i tulaga i le faiai, e, ua i ai nisi ua oo ai i le tulaga lena. Ma e leai lava se isi e fia oo i ai, ia se alo po o se fanau i lea tulaga. Pei o le mea lena e popole ai tele fanau iti ina ina puipuia i latou mai le tulaga lea. Aua e te oo i le rheumatic fever, ia, na e molimauina e outou, aemaise outou matua, na e matua na outou isifia i outou, outou alo ma fanau. E te oo i le tulaga lea, ia ua fai loa ia tui le tui mai masina taitasi. Fai le tui e tasi i le masina seia oo ina 21 tausaga, toe siaki pe ua talafeagai ona taofi, aua a siaki foi i le taimi lena e le i talafeagai lava, e ono faaauau pea tui mo sina taimi. Pei o le mea lena e le faapea e la okomeki lava le 21 loa taofi tausaga, oi taofi tuiga. E faasolo ai lava seia maloga ua, ua safe, ia faatoa mafai lea ona taofi ia tui. Ia o nisi lava, ia, e fai atu lava, ia, a ua le mafai, ua manaomia le taotoga. Mea la na e taoto ai isi, o nisi e manuia, a o nisi, ia, ua faaletonu atu ai lava. Mea la na e, o lona leaga na, ua a oo i le tulaga o le taoto, ia, ua o se tulaga le manuia tele ua e tele iloa pe toe manuia mai pe leai. Aua e moni lava e mafai foi ona toe sui ma toe fai iti e togafiti i le i valves ia ua leaga, ia ae i ai foi isi ona complications i luga atu. E amata mai lava complications i le taimi o le taotoga, taimi e aumai le taotoga, ia ma le olaga atoa leaga e ono toe ola ai siama, isi siama i luga o isi faiga la ua fai i mo valves ia o le fatu, ia ma faapena lea ona na, na ma'imaʻia ai lava ma afaina ai le soifua o lo o le soifuaga atoa o le alo lea po o le fanau i le tulaga o i le gasegase lea. Mea na e tatau ona nofo uta e aua le faatamala, aua lava ne faatamala. Lea foi o le a tuua aoga, ia atonu o le a talafeagai ai ona ona focus loa ia matua e vaai lelei fanau, ia ae matau foi la, ia e uma aoga, ia a la e lava e faaauau ia ia mafutaga le gata aiga a o ekalesia mea e faatino. O la e e fifi loa ia lava fanau i mea nei, ia ma afaina atu ai latou. O le isi mea le sa matauina pea i o mea ia o taaloga, leaga e ia e avea lava le fia inu tele o le tamaitiiti ma mea e tago atu ai le isi faaaoga le faguvai a le isi tamaitiiti. E le o ai lava popole i na mea, a o mea na e feaveai ai siama i mai le isi i le isi tamaitiiti i le isi tamaitiiti. E la e tau na aoao lea ia fanau, aua lava le tago fua i le mea ai po o le mea inu a le isi tamaitiiti. Mea la na e fau foi le ave pea o mea a le tamaiti ia e faaaoga po o fea lava la e o i ai. Ia faaaoga lava ina ia mea mea inu ma, ma o a lava mea la e faaaoga, ia faaaoga aua le, fe, le avea fua i le isi pe tago fua faaaoga mea a le isi. Leaga e, e tele siama e ono feaveai ai i le tulaga lea. Ae tautuana, ma e tatau ona ou taua foi le tulaga lea, e le o i ai ni, e leai se tupuipui, e leai se tupuipui o le faamai lea. O le bacteria e leai sona tupuipui, ia, e le iloa po o afea e ono maua ai ni tupuipui o lenei faamai, a ua leva tele tausaga o ola pea nei siama ma faaleaga ai le toatele le fatu ma, ma mea totoga uma na o le tino i alo ma fanau. Atonu la toe tātā mai sina tapese na talitali pe i ai se fesili, a leai, ia o la tau loa ona fai sina tatou malologa o le afiafi pe afai o le leai se se tatou fesili, atonu o lena ua manino nisi o tulaga o lo o le mautonu ai nisi, ia ae pei lava ona ou fai atu, o lo o i ai pea le avanoa e mafai ona valaau atu e faigofie ai ona ou tali mai i ni fesili pe afai e le mafai ona maua se avanoa i lenei taimi. E tatau le matou fesili o le tatou numera o le 275 85 98 o le clinic lena, ia po o le ofisa o le Community Trust o le 254 43 40. Ia, so o se mea o mea na e te vili i ai, faigofie ona maua, ia mafai ai ona tonu ma talafeagai ai foi ia ia nisi o mea o manaomia. Ae mo le taimi nei, ia, o le a se i malolo laitiiti la pe afai ua leai se tatou fesili, ia ona toe faaauau ai laia. Malo, faafetai lava. Ia, e talitonu o lena ua ua mautu atu se mataupu foi o lenei afiafi. Ona o lea ua matau atu ua lamalama faaiu foi le tatou polokalame, ia, ou te talitonu o le a faaiuiu le tatou mataupu i lenei afiafi, na ona nai fautuaga lava e faa e tuutuu atu i ou autafa i le tulaga lea i le gasegase lava nei o le faaitinga ma le rheumatic fever, ia tautuana o mea lava nei e ao ona nofotai ai, ia tausi lelei i tulaga o le soifua maloloina lautele, e le gata i lou lava tino, o lou, o lou aiga ma fale ma mea e nofo ai ia mama lelei ma aua ne i tele le mea tota ma le pefu ma mea faapena e ono ologofie ai siama. Ia, e gata i lea, matau lelei fanau iti, e le tau tuli ne i tiga le faai, a vaai loa ua maua i le tulaga lea ua fuluua pe a, vave ona ave e vaai i le fomai, aua seiloga lava e fai le swab lea i le faai faatoa mautinoa pe o i ai le siama lea pe leai po o maua i le gasegase lea. O le ala lea e tatau ona vave ave. Afai ua tapuni lau, lau, lau GP, aua ne i galo e mafai ona ave sao lava i falemai tele, aua le nofo, aua le fiu gofie i le tulaga lena, ave tamaiti ina ia vaai po o le a lava le taimi o le aso, ave, ave i ai po o Middlemore po o Aukilani po o fea lava na e tau lata, ave loa e vaai le fomai ina ia, ia faamautinoa le tulaga lea, aemaise lava pe afai na, na afaina muamua le tamaitiiti i le siama lea. Ia, ma le tulaga lea e tatau ona nofo puipuia lelei aua le soona feoai, nofo i le fale ma ia no, fai, ni, fai mask pe a ma i ai mask faaaoga, ia ma nofo lelei i le potu aua le feoai tele ma le, ma le soona siaki i le aga atu, afaina atu o isi. Ia afai lava ua tupu soo i le aiga, e tatau lava ona siaki uma le aiga. Siaki uma lava le tou aiga ina ia fai uma i throat swab, ia mautinoa e le o i ai o le o tele siama le i totonu o le aiga ina ia faigofie ona tape ma aveese uma le siama ma totonu o le tatou fale. Ia, ae tusa lava po o le a le, ia uma, afai togafitiga o le fai, ia fai ia maea, e 10 aso e tatau ona faauma lea togafitiga, aua ne i tuua tusa lava pe malosi ia, ia tu, ia fai ia uma le 10 aso. A uma foi le 10 aso ae vaai atu lava e popole a ave pea e vaai, lelei atu ae pe vaai le fomai ina ia mautinoa, aemaise lava pe afai ua, ua, ua le tasi le lua na tupu ae tupu soo. Mea na e tatau ai ona tatau e ave pea toe siaki le fomai, leaga e i ai isi laasaga e tatau ona fai e ono ave e vaai se specialist i le tulaga lea pe afai o la ua faaumiumi pea le tulaga i le gasegase lea. Ia, tautuana, atonu e toe pau lenei, e toe tasi se tatou polokalame i lenei tausaga pe a ua le isi lua vaiaso, ia ua Kerisimasi atu loa. Ae lenei itula e momoli se faafetai tele e tusa ai ma le tatou mafutaga foi i nai masina pei ona i ai lenei tausaga. Talitonu ua faamalieina foi se faafofogaaga i afiafi tatou te mafuta ai. Ia, ae faiaso pea le Alii, tatou te toe feiloai foi i le vaiaso lea, ia ma i le isi lua vaiaso, ia ma faaiu ai loa tatou auaunaga foi i lenei tausaga. Faafetai lava i tatou sponsors, e le gata i le Better Drive Doctors, faapea le Better Drive Community Trust, ia, aemaise ai o le tatou leitio le Radio Samoa ua mafai ona faatino ai tatou polokalame, a ia faamanuia tele le Atua i lenei afiafi, ia maua foi se malologa filemu lenei po. Ia soifua ia ma ia manuia.